يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Даьла къахетамца вайна хьайоагӀар еза ха я, пайхамар ваь ха я вайна хьайоагӀар. Ер сафар бутт дӀабаьлча, укх тӀехьа боагӀар РабиӀул-аввал бутт ба, мовлат бутт ба. Вайнаха-м массайолча хана чухь, мовлат бетта чухь а, мовлат бутт боацача кхыча хана чухь а, пайхамара мовлат дешар лоаттадеш да. ХӀаьта къаьстта цу бетта чухь вай дукхагӀа хьоахаду из, пайхамарца хотталуш дола хӀама, صلى الله عليه وسلم, пайхамара асхьабашца хотталуш дола хӀама хьоахадеш а, пайхамара дуллаш дола салот совдаккхар хьоахадеш а моттиг я. Цу хӀаманца вай дегаш имангахьа тоадеш, вай дукхагӀа хьоахадеш дола хӀамаш да уж. Дала пайхамар дукха везар лолда вайна. Пайхамарца йола гаргало тоайойла вай. Тахан шо раьза дале, вайцига вена хьаша ва, иштта хана воккха вац из, хӀаьта вайцига дӀаваха тхо дийша нах а дукхагӀдараш, ераш болча чуболхаш, тхона гӀулакх деш ура латташ, тхоца хоза гӀулакх хьахьокхаш хинна нах ба ераш. Иштта ший гӀулакха венаш вайцига зерата хьачуэттав, шо раьза дале, иштта кӀезига йистхилийтаргва вай ер. Дала укхун зерат къоабал долда, вай зерат къоабал долда. Дала вайна юкъе вӀаший дукха дезар совдоаккхалда. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلينا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. أحمل التحيات والأشواق إليكم، وأبلغكم السلام من خلفي من المدينة وأهلها. Эггара хьалха массанега салам лу аз шуга, йоах укхо. Укхо со хьавенав, йоах, сий долаш йолча Мадинатера венав со, цу Мадинатера шуга салам-моаршал кхайкаду аз, йоах укхо. وأنا أستحي جدا منكم وأعتذر إليكم أن أكون أنا وأنا كبعض أولادكم أن أقف أمام أهل الذكر وأهل العلم ممن من الله عليهم بأن يكونوا من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Тахан шоана хьалхашка дӀаэтта йистхила эхь хет сона чӀоагӀа, йоах укхо. Шо дукха Даьла хьоахавеш дола нах да шо, Ӏалам нах ба укх чу, йоах. Шоана хьалхашка къамаьл де хоза хетац сона, эхь хет сона. Дала дика даь нах да шо, дукха Даьла хьоахаверца, дика Ӏамал ярца Дала дика даь нах да шо, шоана хьалхашка латта эхь хет шийна, йоах цо. ولكن أنا لأمركم، فإذا أمرتموني أطيع، ولا أستطيع أن أخالفكم. Со шоана хьалхашка латта хӀаьта цхьа хӀама аргда аз, йоах. Оаш моллагӀа аьнна долаш дола хӀама хьадергда аз, оаш яхачоа кӀал соцаргва со, йоах, се шоана ура этта хьехам беш вале а. وقد سررت كثيرا منذ أتيت إلى هذه البلاد المباركة. Укхаза вешаш денз хьа чӀоагӀа хоза гӀадвахав со, йоах укхо. Укх мехка сайна бӀаргадайна долаш долча хӀамах гӀадвахав со, йоах, чӀоагӀа. فلا يكون شيء في هذه البلاد إلا بالصلاة على رسول الله. Укх шахьар чухь сона бӀаргагуш дола цхьа хӀама, со цецвоаккхаш, сона хозахийта хӀама да, йоах. Оаш дӀаболабеш мел болаш бола болх пайхамара салот дале дӀаболабу оаш, йоах. صلى الله عليه وسلم. فإذا قمتم قمتم بالصلاة. Шо хьагӀовттача хана салот аьле хьагӀовтт шо, йоах. وإذا جلستم جلستم بالصلاة. Шо Ӏоховшача хана салот аьле Ӏоховш шо, йоах. وإذا أكلتم أكلتم بالصلاة. ДӀа хӀама дуача хана цу юкъе салот оал оаш, йоах. وقد جاء في الأثر: من عاش على شيء بعث عليه. Асаргахьа хьадена да-кх, адам даьхача хӀаман тӀехьа Дала къематдийнахьа гӀоттадергда из, аьннад. Салота тӀехьа дахаш да шо, салотаца Дала гӀовттадеча хана иштта гӀовттадергда шо, йоах. Амин. Дала царех долда вай. فمن مات في طريق الحج بعث ملبيا يقول الله لبيك اللهم لبيك. Макка водаш, Макка наькъа тӀехьа венна саг, из ший хьажол деш волаш, лаббайка яхаш, Дала къематдийнахьа гӀоттавергва шоана из, йоах. ومن عاش مجاهدا ومات مجاهدا بعث تفور دماؤه يقول: يا رب قتلت في سبيلك. ГӀазота веннар, къематдийнахьа гӀоттавеча хана, Везан Даьла, гӀазота веннав хьо со яхаш, иштта ший човнаш дӀа а хьокхаш, Дала къематдийнахьа гӀазота волга ха а ховш гӀоттавергва из, йоах. ومن عاش على ذكر الله ومات على ذكر الله Даьла хьоахавеш ваьха а ваьха, Даьла хьоахавеш венна саг, йоах. بعث على ذكر الله. ГӀоттавеча хана Даьла хьоахавеш гӀоттавергва шоана из, йоах. حتى ورد في الأثر أن الرجل إذا بعث ونفخت فيه الروح وهو معتاد على ذكر الله فيقول بسم الله تطايرت الصحف فلا يبقى له حساب. Иштта гӀоттавеча хана Даьла хьоахавеш вола саг хьагӀоттавеш, بسم الله الرحمن الرحيم аьнна, Дала къематдийнахьа из, иштта цу тӀа хьагӀоттавергва из, хьисап атта долаш гӀоттавергва из, иштта паргӀато хургья цунга, йоах, къематдийнахьа. وأنتم قد اعتدتم على الصلاة على رسول الله في كل حال، في نومكم وفي استيقاظكم وفي مأكلكم وفي مشربكم، فإذا بعثتم بعثتم بالصلاة على رسول الله، فهنيئا لكم. Оаш вӀашагӀкхийттача салот оал оаш, дӀа-хьа къоастача хана салот оал оаш. Шун дахар, шун моттиг салотаца хоттаенна я из. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала цу салотаца гӀулакх долча, цунна тӀехьа Дала даькъала долча, йоах. فمحبتكم لرسول الله ملأت قلوبنا محبة لكم وشوقا إليكم، فأصبحنا ندعو لكم ونشتاق لكم في كل وقت لما نرى من محبتكم لرسول الله. Тахан шоана пайхамар дукха везаро, тхо шоана пайхамарца чам хилар из дукха везаро, тхона шо дукха деза даьхад, йоах. Цудухьа шоана пайхамар везарах шо дукха деза тхона, йоах. وأحب أن أبدأ بتهنئة المسلمين وأهنئ إخواني في الله بهذه المناسبة المباركة. Иштта кӀезига хӀама хьоахадергда аз, йоах цо, иштта вай вӀашагӀкхетарах. التي من الله بها علينا، وهي حلول الموعد الذي ولد فيه صلى الله عليه وسلم. Иштта пайхамар ваь ха хьайоагӀаш йола ха я ер. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ваь бутт ба вайна хьабоагӀар, йоах. فقد أطل علينا شهر ربيع الأول، ربيع البركات. Беркатен РабиӀул-аввал бутт гарга бена ха я ер, йоах. فالحمد لله الذي من علينا ببعثة سيد الكون، سيد الأكوان، صلى الله عليه وسلم. Далла хоастам ба-кх, йоах, вайга масса долча Ӏаламан вайташ вола пайхамар вайга вайта, Далла хоастам ба-кх, йоах. الحمد لله الذي خصنا بخاتم الرسل وصفوة الأولياء. Далла хоастам ба-кх, къаьстта из мухьар тоӀадеш вола пайхамар вайга вайта, цун умматах вай даьча, йоах. الحمد لله الذي أنعم علينا بأن نكون من أمته فكنا به خير أمة. Далла хоастам ба-кх, цу пайхамара умматах вай долаш, пайхамара уммат эггара дикагӀа дола уммат да аьнна ма дий, йоах. فالحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Далла хоастам, дуккхаза Далла хоастам ба-кх вай, йоах, из болх вайга кхачарах. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Даьлера салот-салам-моаршал Даьла элчанна тӀа хилда, йоах, цун дезалашта тӀа хилда, цун асхьабашта тӀа хилда. وأحب أن أبتدئ بما ابتدأ به الله عز وجل. Иштта цхьа хӀама дӀадоладе, хьоахаде безам бар са, йоах, аз мишта доладергдар из, Дала, Веза-Воккха волча Дала доладеча беса дӀадоладергдар аз, йоах. فإن الله عز وجل لعظيم هذا الفعل Из болх боккха боландаь, Веза-Воккха волча Дала ابتدأ به بنفسه. Ший дегӀаца шийгара дӀадоладаьд из Дала, йоах, шийгара доладаьд из Дала. ثم ثنى بملائكته. ТӀаккха цул тӀехьагӀа ший малейкашка а аьннад из Дала. وأمر المسلمين أن يفعلوه. Иман долча нахага из де аьнна амар даьд Дала. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Дала Къуръан тӀа йоах: إن الله, АллахӀ, وملائكته, цу Даьла малейкаш, يصلون على النبي, пайхамара тӀа салот дехк шоана, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Пайхамара оаш а дуккха салот диллалаш, яхаш Дала, эггара хьалха ше дул, ший малейкаш дул, оаш а дилла аьнна, иман долча нахага Дала амар даьд шоана из, йоах. فلعظيم قدر سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم Цу пайхамара боарам боккха боландаь, صلى الله عليه وسلم, ابتدأ الله بهذا الفعل. Дала из болх иштта болабаьб шоана из дӀа, йоах. والصلاة من الله مغفرة ورحمة. Даьла оагӀорахьа долаш дола салот яхар фу яхилга да? Дала гешт дар да из, Дала ший къахетам бар да шоана из, йоах цо. والصلاة من الملائكة استغفار. Малейкашкара дола салот Даьлагара гешт дар дехар да шоана. والصلاة من المؤمنين دعاء. Иман долча нахагара дола салот яхар дуӀа да шоана. ولعظيم هذا الفعل. Из болх боккха боландаь. ولأهميته. Цун лерхӀам, ЧӀоагӀа боландаь. فإن ثوابه يكون معجلا في الدنيا قبل الآخرة. Из салот диллача Дала луш бола маьл тӀехьа тетташ бац шоана, сиха дӀателаш ба шоана из, йоах. فإن من صلى على رسول الله صلى الله عليه وسلم Пайхамара тӀа салот дилла саг, صلى الله عليه وسلم, مرة واحدة цкъа цо диллача, صلى الله عليه 10 مرات. Дала иттаза салот дул шоана цунна, йоах. Дала иттаза салот дул цунна. وصلاة الله رحمة ومغفرة للعبد. Даьла салот яхар фуд? Дала ший беш бола къахетам ба шоана из. Дала гешт дер да шоана из. وذكره الله في السماوات وذكرته الملائكة. Сигаленашка хьоахаву хьона из, малейкаша хьоахаву хьона из, цо салот диллар бахьанца. ورفعه الله 10 درجات. Дала 10 даржангахьа лакхвоаккх хьона из, цкъа цо пайхамара салот дилларах. وحط عنه 10 خطيئات. 10 во Дала тӀера Ӏодоаккх хьона цунна. فمن واظب على الصلاة على رسول الله Даиман пайхамара салот дихка саг, цунна тӀехьа даим хинна саг. كان ذكره في السماوات العلى Эггара лакха йолча сигаленашка из саг хьоахавер хургда шоана, йоах. حتى يكون معروفا بين أهل السماوات. Сигален ахӀлон юкъе дукха салот дехкаш вола саг вовзаш хургва шоана, йоах. فالملائكة في السماوات يعرفون المصلين على رسول الله. Сигаленашка дола малейкаш лаьттан букъа тӀа дукха пайхамара салот дехкаш вола саг, малейкаш из вовзаш да шоана, йоах. وينظرون إليهم كالنجوم. Цунна бӀарахьеж шоана уж малейкаш, мишта хьеж цунна бӀара? Сигала вай хьалхьежача, седкъий вайна бӀаргагуш мо, лаьттара уж дукха салот дехкаш бола нах малейкаш бӀаргагу шоана, йоах. ولا يزال يصلي الرجل على رسول الله فتحط خطيئاته حتى لا يبقى عليه وزر. Пайхамара тӀехьа салот дехкаш хул шоана къонах, ший мел долаш дола къиноех цӀенве Дала хьалхавитталца, иззал цу къинойх цӀенву хьона из цо дехкаш дола салот бахьанца, йоах. وأيضا كثرة الصلاة على رسول الله علامة المحبة. Дукха пайхамара салот дехкар пайхамар дукха везар белгало я шоана из, йоах. فإذا صلينا على رسول الله Пайхамара вай салот диллача, وكل ملك بأخذ سلامنا. Иштта оттадаь малейк да шоана из салам дӀакхоачашдеш. وتبليغه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамарга дӀакхоачашдеш, عليه الصلاة والسلام. فيرد علينا رسول الله السلام. Вай из дуллаш дола салот бахьанца пайхамаро вайга салам юхакхайкадул шоана, йоах. فكيف يكون حال من رد عليه الرسول صلى الله عليه وسلم؟ ТӀаккха мишта хургда, йоах, цу сага хьал? Пайхамаро шийга салам кхайкадаьчун, пайхамаро из юхадерзадаьчун хьал мишта хургда, Даьлера салам-моаршал хилда цунна? كان سيدنا ثوبان صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم يحبه جدا. Пайхамара асхьаб хьехаво, Совбан яхаш хьехаво хьо, Даьла раьза хилва цунна. وجاء إلى رسول الله فقال: يا رسول الله. Пайхамар волча а вена, يا رسول الله, аьнна хаьттар цо, йоах, пайхамарга. إني أحبك أكثر من نفسي. Сай дегӀал хьо дукхагӀа вез сона, аьлар цо пайхамарга. إني أحبك أكثر من ولدي. Сай дезалал хьо дукхагӀа вез сона, аьлар цо. فلا أطيق حتى آتي وأنظر إليك. Сай цӀагӀа хьо дагавох сона, хьо дагавехача, сов хьога чам тӀабахе, хьо волча воагӀа со, аьлар цо. وإني أذكر الموت. Валар дагадох сона, аьлар цо. وأعلم منزلتك في الجنة مع النبيين. Из валар дагадехача, хьона Дала кийчъяь моттиг пайхамарашта юкъе лакхвелга хов сона. وأعلم أن منزلتي دون منزلتك. ЦӀаькха а хов сона, сайна лургйола моттиг хьачул лохагӀа йолга хов сона. فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Из цо къамаьл дӀадича, пайхамар сецар, йоах. فجاء جبريل وقال في آية القرآن: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين. Из цо къамаьл даь, пайхамар сецача, Дала Жабраил малейк Ӏодоссадир пайхамарга аят дахьаш. Уж нах, Даьлаца иман дилла нах, пайхамарца иман дилла нах, уж цхьана хургба хьона уж, Дала ший къахетамца цхьана бергба уж яхаш дола аят дера цига, йоах. فالمرء مع من أحب. Къонах Дала мича соцаргва хой шоана, йоах, шийна дукха безачарца соцаргва из, йоах, къематдийнахьа. فمن كان يحب الدنيا فهو مع أهل الدنيا. Нагахьа санна дуне дукха дезаш вале, дунен ахӀланца соцаргва из. ومن كان يحب الرسول صلى الله عليه وسلم Нагахьа санна пайхамар дукха везаш из хинна вале, فهو مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام في منزلته الرفيعة. Эггара хозагӀа йолча метте, езагӀа йолча метте, лакхагӀа йолча метте, из пайхамар дукха везар бахьанца цу метте Дала соцаргва из, йоах. Дала царех долда вай. ومن عظيم فضل الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم قصة الإمام الجزولي. Из пайхамара салот диллар деза хиларах да-кх, имам Жазули яхачо дийца цхьа къиссат да, из хьоахадаьдар аз, йоах. الإمام الجزولي من كبار العلماء. Из имам Джазули яхар боккхагӀа болча Ӏаламнаха Ӏалам саг ва из. وكان له كثير من المصنفات في الدين الإسلامي، في علوم الدين. Иштта дингахьа дукха цо яздаь дукха хӀамаш долаш саг ва из, къахьегам болаш саг ва из. وكان يريد الوضوء للصلاة. Цхьан дийнахьа ламаз эца ловш вар из, йоах. وكان بجواره بئر. Гаьна йоаццаш гӀув нийсъелар, йоах, из ламаз эца эттача. عندما ذهب إلى البئر نظر فإذا لا يوجد لا دلاء ولا حبل ولا أي شيء حتى يخرج الماء. Цу гӀувна дӀатӀавахача, ведар кор яцар цунна, йоах, муш кор бацар, хий хьаарадаккха хӀама яцар, йоах, цхьаккха а. فبينما هو يقف هكذا متعجب ينظر ماذا يفعل، لا يدري ماذا يفعل. Иштта фу дергдар хьо яхаш, иштта ламаз эца шийна хий дезандаь, дӀа-хьа волаш, сагот хиннав из. نظرت إليه فتاة صغيرة. Цхьа зӀамига йиӀиг яр, йоах, из йиӀиг бӀарахьежар цунна, цо лелабеча балхах. وقالت: من أنت؟ Малав хьо, аьнна, аьлар, йоах, йиӀига. فقال: أنا فلان ابن فلان الجزولي. Иштта ше хьанехка воӀ ва со, иштта ва со, иштта имам Джазули ва со, аьнна, аьлар цо, йоах. فقالت له: أنت الذي ضج الناس بذكره بالخير، أنت الذي يذكرك الناس بالخير. Нах хьехавеш, нах дика ва оалаш, иштта овлияй дакъа долаш, воккхача Ӏалам сага саг ва из, иштта нах дика хьехавеш вола саг хьо вий из, имам Джазули, аьлар цо, йоах. أنت صاحب المؤلفات، أنت صاحب الكتب، أنت صاحب. Дукха жайнаш яздаь, дукха къахьийга саг хьо веций из, аьлар цо йиӀига, йоах. وتحتار في أمر هذا البئر، لا تعلم كيف تخرج الماء. ХӀанз ер гӀувна тӀакхаьчача, из хий хьа ца доаккхалуш, е болх вӀаштӀехьа ца боагӀаш, хьайра ваьнна кхест хьо, аьлар цо. فجاءت حتى وقفت على البئر وبصقت فيه. Из йиӀиг хьатӀаена, гӀува тӀа ӀотӀаэтта, туг Ӏочутессар цо, йоах. ففاض الماء حتى خرج من البئر. Из чу чура хий хьалъайденна гӀувна тӀехьа дахар, йоах. فبعد أن توضأ قال لها: أسألك بالله. Ламаз ийца ше йисте ваьлча, аьлар цо: Аз Даьла духьа дех хьога, аьлар цо, цу имамас. بأي شيء نلت هذه المرتبة؟ МалагӀа хӀаманца укх дарже кхаьчай хьо? Е Дала дика фу бахьанца даьд хьога, хьай Даьла духьа сога хьаалахь, аьлар цо. فقالت: بكثرة الصلاة والسلام على رسول الله. Дукха пайхамара салот дахарца кхаьчад сога ер дакъа, аьлар цо, йоах. فأقسم بعدها أن يؤلف كتابا يجمع فيه كل ما ورد في الأثر من الصلاة على رسول الله. Цул тӀехьагӀа цу имамас цхьа жай яздир цо, йоах. Масса долаш дола салоташ тӀа а долаш, салоташ дахарах, иштта дезагӀа доагӀаш деррига хӀамаш хьагулдаь, цо яздаь жай, цу йиӀига деча къамаьлага цигара яздаьд цо из, йоах. فكتب لنا كتاب دلائل الخيرات المشهور. Далаилул хайрат яхаш массанена довзаш дола жай да из, из цу хана яздаьд цо из, йоах. وأيضا قوله صلى الله عليه وسلم: أقربكم مني منزلة يوم القيامة أكثركم علي صلاة. Эггара сона гаргагӀа хургвар, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, моттигагахьа кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа малагӀа ва шух дукхагӀа сона салот дихкар ва, аьннад. فتكون درجة قربك من الرسول صلى الله عليه وسلم في الجنة بقدر صلاتك عليه. Хьа пайхамара гарга вахар цу ялсмален чу хьо цунна юхе хилар сенца хургда из, малагӀа боарамца хургда из? Ӏа дукхагӀа Ӏа салот дахар боарамца хургда из. Ӏа пайхамара деха долаш дола салот боарамехьа пайхамара гаргагӀа йола моттиг хургья хьога. صلى الله عليه وسلم. في يوم القيامة يفر القرابة من أقاربهم، والآباء من أبنائهم، والإخوة من إخوانهم، والزوجات من أزواجهم. Кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа гаргалолаш хургья вӀаший кхайкаш массавола саг. إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإنه يقول: أمتي، أمتي. Массавола саг ший-ший гаргара нах бийхаш, шоай-шоай дегӀамаш дехаш хӀама хургда, пайхамар мел воацар. Пайхамаро цу дийнахьа дехаргдар малагӀа да: أمتي، أمتي, аз дехар сай уммат да яхаш, вай дехаргда цо, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. وفي هذا الموقف الصعب كل شخص يفر ممن يحب، إلا أنه يفر إلى رسول الله بسبب. Иштта массавола саг шоай-шоай вӀаши ма хьарчий, амма бакъда пайхамарга царна хьо гарга вахара бахьанаш да хьона, йоах укхо. فمنهم من يفر بكثرة الصلاة عليه، يقول: يا رسول الله، إني أحبك وإني أصلي عليك كثيرا. Иштта, я РасулаллахӀ, дукха хьона салот даьхадар аз, хьо дукха везаш сона яхаш вар хургва. ومنهم من يفر إليه صلى الله عليه وسلم بطلب العلم، فيقول: يا رسول الله، قرأت القرآن حتى يكون بيني وبينك السند. Иштта, Къуръан дукха дийшад аз, я РасулаллахӀ, яхаш, пайхамара гарга ваха гӀерташ хургба. قرأت الحديث حتى يكون بيني وبينك السند. Хьадис дийшараш хургба. تعلمت الفقه حتى أعلم الناس دينك يا سيدي. Наха Ӏилма дӀаӀомадеш фикъхӀ дийшад яхараш хургба. ومنهم من يقول: يا سيدي يا رسول الله، أنا كنت أتشبه بأخلاقك في كل حال على قدر استطاعتي حتى أجد سبيلا إليك وسببا بك. Иштта пайхамара гарга ухаш нах мишта хургба: «Я РасулаллахӀ, хоза гӀулакх леладе гӀертавар со. Хьогара сайна хьа мел хеза дола гӀулакх леладеш, хьона гарга ваха гӀертавар со», яхараш хургба. وحيث أننا الآن في دار العمل يجب أن نعمل جميعا ونتسبب إلى رسول الله بأي سبب، بصلاة عليه أو بحفظ قرآن أو بحسن خلق. Тахан укх дунен чу да вай, йоах, ер дуне Ӏамал хьае йиш йолаш йола моттиг я ер, йоах. Укх дунен чу вай долча хана масса долаш дола бахьанашца вай пайхамара гаргара хьожаргдар вай, йоах. Аьттув бар Къуръан дешарца, аьттув бар Ӏилманца дӀахьехарца, хоза гӀулакхашца салот даларца, уж деррига пайхамарагара хьадаьхка дола бахьанаш хьа а лохаш, хьалеладеш, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа пайхамара гаргара хьожаргдар вай, йоах. بارك الله فيكم جميعا وأحسن إليكم وأشكر لكم حسن استماعكم. Дала массане беркат долда шоана. Оаш ладувгӀарах, хоза сога ладувгӀарах баркал хилда шоана, Даьла раьза хилва шоана. وجزاك الله بالخير. آمين، آمين، آمين. شكرا، شكرا جزيلا. Нах хьатӀабаьхкандаь яхаш, Мадинатера ва Ӏубайдуллахь я укхун цӀи. ДукхагӀа вайцигара Ӏаламнаха, къаьстта кегийча наха вовзаш ва ер, вайцигара дӀабаха дукха наха гӀулакх деш ура лаьтта ва, Ӏабдуннасира воӀ ва ер. Ер дийша факъихӀ ва, Ӏалам саг ва, Къуръан 10 къираат дешаш, 10 тайпара Къуръан деша ховш я, уж къирааташ да вай мехка. Дац уж хьоахадеш, тхона дац хьалхагӀа, Дала аьнна тӀехьа тӀайоагӀача хана хургда, 10 къираат экзамен енна Къуръан дийша саг ва ер. Дика да. تفضل. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى في القرآن الكريم: فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. صدق الله العظيم. أيها المؤمنون. قال أبي بن كعب رضي الله عنه: Убайс КаӀб воӀас аьлар, аьнна, Даьла раьза хилва цунна: يا رسول الله، إني أكثر الصلاة عليك, хьона тӀа салот дахар дукха ду аз, فكم أجعل لك من صلاتي, ай цун маӀан, كم أجعل من دعائي لك, айса доаккхаш дола салот, из дуӀа хьона мел дергда аз, мел аргда аз салот, аьлар цо. فقال صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар: ما شئت, хьайна лайнача беса даккха, аьлар цо. قلت, цо аьлар: الربع, диълагӀа дола дакъа доаккхаргда аз, аьнна. قال: ما شئت, хьайна ловр де, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, وإن زدت, хьо соввале, فهو خير لك, хьона дикагӀа да хьона, аьнна. قلت, аз аьлар, йоах цо, النصف, айса беш бола болх, ах болх, хьона салот даккхар дергда аз, аьнна. قال, Элчано аьлар: ما شئت, хьайна лайнар де, فإن زدت, хьо соввале, فهو خير لك, хьона дикагӀа да хьона, аьнна. قلت, аз аьлар, йоах цо, فالثلثين, кхо дакъа дича, ши дакъа хьона салот дахар дергда аз, я РасулаллахӀ, аьнна. قال, Элчано аьлар, عليه الصلاة والسلام: ما شئت, хьайна лайнар де, فإن زدت, хьо соввале, فهو خير لك, хьона дика да хьона, аьнна. قلت, аз аьлар, йоах тӀаккха: أجعل لك صلاتي كلها, деррига салот дергда аз, ай цун маӀан, أجعل لك دعائي, деррига дуӀа дергда аз, كله, деррига, я РасулаллахӀ, аьнна. قال: إذن, тӀаккха аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: تكفى همك, Ӏа саготдеш дола хӀама Дала дӀадоаккхаргда хьона, ويغفر لك ذنبك, хьа къинош Дала гешт дергда хьона, аьлар. فمن أراد أن يسعد في الدنيا, дунен чу Дала ше даькъала вар ловш вола саг, ويفوز في الآخرة, къематдийнахьа шийга доакъало кхачар ловш вола саг, بمغفرة السيئات ودخول الجنات, ший къинош Дала гешт даь волаш, ялсмала чувахарца доакъало шийна езаш вола саг, فليداوم على الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم, даиман Пайхамара салот дахара тӀехьа хийла из. عملا بقوله تعالى, Дала Къуръан тӀа из яхандаь. Дала йоах Къуръан тӀа, عز وجل: إن الله, Дала, وملائكته, Даьла малейкаш, يصلون على النبي, Пайхамара салот доах шоана, يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, صلوا عليه وسلموا تسليما, оаш а Пайхамара дукха салот дахалаш, йоах. فلنكثر من الصلاة على النبي, Пайхамара салот дахар дукха дергда-кх вай, فبها, цунца, تعظم في قلوبنا محبته, из Пайхамар везар вай дега чу соцадеш дола хӀама да из. ونتخلق بأخلاقه, Пайхамара гӀулакхаш вайга Ӏомадайташ дола хӀама да из. التي مدحه بها ربه في قوله, Дала пайхамар хоаставаьв Къуръан аятагахь, мишта: «وإنك», хьо, пайхамар, аьннад, «لعلى خلق عظيم». ДоккхагӀа дола, дезагӀа дола гӀулакх хьай дегӀаца долаш вола Мухьаммад ва хьо, аьнна, Дала Къуръан тӀа хьаьста пайхамар ва из. ТӀаккха вай пайхамара дукха салот дахарца, из пайхамар везар кхоач вайга, цу пайхамара хоза гӀулакхаш кхоач вайга. اللهم وفقنا لكثرة الصلاة على نبينا. Веза воккха волча Дала товфикъ лолда вайна дукха цу пайхамара тӀа салот даха. وارفع بها في الجنة درجاتنا. Из салот бахьанца Дала ялсмален чухь даржашкахь лакхадоахалда вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. كبيرا، والحمد لله حمدا كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب. والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.